Mselm s lxir fell-awen, ay atmaten d tisetmatin n Leqbayel. Mreḥba yis-wen, akken tceɛlem lpusṭa ad temlilem yid-neɣ rebɛa n ssaɛa. Ad nmeyyez lwaḥid iberdan n Ṛebbi. Di tmurt n Leqbayel, akked waṭas n tmura nniḍen, llan wid iḥesben lehlak d lɛaquba n Ṛebbi. Yeɛni, ma yehlek walbeɛḍ s yir lehlak d afus n Ṛebbi, i as-ittarran lḥeqq-is f ubrid n dir i yetbeɛ. Acu tḥesbem kunwi? D tidet, llan wid yesɛan ssebba-agi i lehlak-nsen. Ma tebɛen abrid n leḥram, tikwal ad neṭḍen kra yir lehlak. Deg lǧiha nniḍen, llufan amecṭuḥ, ɛni d ddnub, d ddnub-is i llan d ssebba n lehlak-nni i t-yessawḍen ɣer lmut? Tikkelt nniḍen, yessefk-aɣ ad nuɣal ɣer imeslayen-nni n wawal Ṛebbi. Axemmem-nwen mačči d axemmem-iw, i d-iqqar Ṛebbi. Iberdan-iw ur ɛdilen ara s iberdan-nwen. Annect ɛlayet igenwen f lqaɛa, annect ɛlayet iberdan-iw ɣef iberdan-nwen, axemmem-iw ɣef ixemmimen-nwen. Anwa izemren ad ifhem ayen yettxemmim Ṛebbi? Deg Inǧil, tella teḥkayt ɣef yiwen uderɣal idderɣlen seg wass mi d-ilul. Wid itebɛen Sidna Ɛisa steqsan-t, nnan-as: "Acu ɣef i d-ilul d aderɣal argaz-agi? Idenb netta, neɣ d imawlan-is i idenben?" Sidna Ɛisa iǧaweb, yenna-yasen: "Mačči d netta i iḍelmen, mačči d imawlan-is, lameɛna idderɣel iwakken ad ttubbeggen deg-s tazmert n Ṛebbi." Ad tinim: "Amek akka? Acu yebɣa ad aɣ-yessefhem Sidna Ɛisa s imeslayen-agi?" Ataya, argaz-nni ilul-d d aderɣal s lebɣi n Ṛebbi, iwakken medden n taddart-is ad ẓren afus n Sidna Ɛisa i d-ittarran iẓri i uderɣal s tazmert i s-ifka Ṛebbi, ad amnen yis. D Sidna Ɛisa yennan: "Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi ila fell-i, imi i yi-idhen iwakken ara rreɣ iẓri i iderɣalen. Nekkini d tafat n ddunit, win itebɛen ur ileḥḥu ara di ṭṭlam, lameɛna ad yesɛu tafat n tudert." Ar ass-agi, Sidna Ɛisa yesɛa tazmert ad yerr iẓri i wid i yesderɣel cciṭan, iwakken ara walin, ad ddun di lḥeqq Ṛebbi. Ḥessiset i wayen yeḍran i uderɣal-nni. Sidna Ɛisa iqreb ɣur-s, issusef ɣef lqaɛa, iwqem alluḍ s tisusaf-is, idehhen wallen uderɣal, yenna-yas: "Ruḥ, sired deg usariǧ n Silwam", lmeɛna-s umceggeɛ. S laman iruḥ argaz-nni, ixdem ayen i s-yenna Sidna Ɛisa, mi d-yuɣal syen, yettwali. Taswiɛt-nni, win iḥlan ur iɛqel ara wi t-iseḥlan. S leɛqel, iqreb ɣur-s Sidna Ɛisa, yenna-yas: "Tura tumneḍ s Lmasiḥ?" Argaz-nni iǧaweb: "Wi t-ilan a Sidi, alaxaṭer bɣiɣ ad amneɣ yis." D netta i k-ihedṛen, i Sidna Ɛisa. Argaz-nni imuqel ɣur-s s luhma, yenna-yas: "Tura umneɣ awal-ik." Iseǧǧed zdat-s, iɛebd-it. S wayagi nefhem belli tikwal Ṛebbi iceggeɛ lehlak d lɛatab i win ur nelli ara d lmumen. Ad tt-yawi imiren ad yesself Sidna Ɛisa, ad ijerreb tazmert-is, ad yesseḥlu, iwakken ara yamen yis. D tidet, iberdan n Ṛebbi ur ɛdilen ara s iberdan-nneɣ. Axemmem n Ṛebbi mačči d ayen ttxemmimen at ddunit. Lameɛna d lebɣi n Ṛebbi ad yesseḍher tazmert-is si talmast n leɛtab-nneɣ, ad aɣ-d-yawi deg-s lbaraka tameqqrant, akken ixdem i uderɣal-nni yufan lḥalu s ufus n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Mi tufiḍ yewɛer lḥal di ddunit-a, mi ara k-ittɛettib cciṭan s tiḥila, ḥseb akk lxir i aɣ-d-ittak Ṛebbi, s Sidna Ɛisa i d-yusan seg igenni. Ḥseb akk lxir n Sidi Ṛebbi, akk lxirat-nneɣ deg igenni, ad tfehmeḍ akken s lḥeqq, amek yettxemmim Ṛebbi kul ass fell-ak. Cfiɣ mi zedɣeɣ di tmurt n Leqbayel deg lǧiha n Tazmalt, ila yiwen uqcic ilan d lǧar-nneɣ yettkellixen ɣef Sidna Ɛisa. Ass n lexmis, Akken ttasen-d ɣur-i arrac imecṭuḥen ad ɣren, aqcic-nni ad ibedd zdat tewwurt-nneɣ, ad iɛeggeḍ: "Ur ḥwaǧeɣ ara Sidna Ɛisa-nwen." Imiren ad iruḥ ɣer ccix, ad icetki ɣef wid i ikeččmen s axxam-iw. Yiwen wass, aqcic-nni yuɣal ihlek. Yemma-s tewwi-t-id ɣur-i ad s-fkeɣ ddwa. Isetḥa cwiya, imi ɛeqleɣ d win iṣuben isem n Sidna Ɛisa Ssid-iw. Nekk susmeɣ, fkiɣ-as ddwa, deɛɛuɣ Ṛebbi s isem n Sidna Ɛisa ad t-isseḥlu. Deffir kra wussan, mmugreɣ aqcic-nni ibedden zdat tewwurt n uxxam-is, nniɣ-as: "Teḥliḍ?" "Anɛam," i d-iǧaweb, "ɛṭik ṣṣeḥḥa." Nniɣ-as: "I akken deɛɛu Ṛebbi s isem n Sidna Ɛisa, d netta i k-isseḥlan, alaxaṭer yebɣa ad tamneḍ yis." Iṣubb allen-is s leḥya. Yenna-yi-d: "Ass lexmis, ad iyi-tqebleḍ ad ɣreɣ ɣur-m s warrac nniḍen?" Nniɣ-as: "Ṛwaḥ." Yusa-d. Acḥal wehmen arrac nniḍen mi t-ẓran. Tfehmem, ay atmaten d tisetmatin? Ṛebbi yefka-yas ad ihlek aqcic-nni, mačči iwakken ad t-iɛaqeb, lameɛna iwakken ad tessubeggen yis tazmert d lmaḥiba n Ṛebbi deg Sidna Ɛisa i d-yusan ɣer ddunit, ad iqleb, ad isellek wid idɛan. Axxam zzin-iyi rebɛa leḥyuḍ. Sliɣ i wul-iw yettmeslay di ṭṭlam. Ugdeɣ izeddeɣ-iyi lxuf. Ttnadiɣ f lɛeql-iw akken ad yeḥḍer. Ṭṭlam, ṭṭlam izeddeɣ-iyi. Ttnadiɣ, ttnadiɣ tafat. Kunwi d-ittḥessisen tura, tellam di ṭṭlam ameqqran iḍ-agi? Iqqar-awen Sidna Ɛisa: "As-d ɣur-i, kunwi irkul iɛeyyan, iɛetben, ad awen-fkeɣ lɛafya d ttesriḥ." Tumnem ayagi, neɣ tellam gar wid yugin ad amnen s Sidna Ɛisa? Gar lǧiran uderɣal-nni ɣef i ken-ḥkiɣ seg lina, llan wid yugin ad amnen s Sidna Ɛisa, nnan: "Amexluq-agi mačči sɣur Ṛebbi i d-yusa, alaxaṭer yesseḥla amuḍin ass n tẓallit." Imrabḍen diɣen usan-d ɣur-s, nnan-as: "Acu teqqareḍ kečč ɣef Ɛisa-agi? Ɛni s lxuf i d-issusem?" Yenna-yasen: "Jerrbeɣ-t, ur ssineɣ ma yella d nnbi neɣ d acu-t. Yiwet lḥaǧa i ssneɣ, zik lliɣ d aderɣal, tura ttwaliɣ. D win ay d lmufid, yak?" Ṣewwret ihi kunwi ijerrmen tazmert n Sidna Ɛisa dinna deg tmurt, ur setḥit ara ad tcedhem fell-as, iwakken ad ttubbgen deg-wen tazmert-is, ad fehmen wid i ken-d-izzin acu, anwa ibeddlen tikli-nwen. Sawleɣ i zzher-iw nneɛtabeɣ. Tamɛict ul-iw iǧǧa-yi. Temẓi-inu am lberq tɛedda. Lǧerḥ-iw ar ass-a ur yeḥla ara. Ṭṭlam, ṭṭlam izeddeɣ-iyi. Nhedder tameddit-agi ɣef leɛtab. Acu ɣef tikwal Ṛebbi yettaǧǧa-asen i lmumnin-ines ad ɛetben? Amek ara nefhem axemmem-agi-ines ma d tidet yella d Ṛebbi lmaḥibba? Akken ttheggiɣ nnuba-agi, baba yella deg sbiṭar. Ad ilin wid ara yecfun fell-as, ihder-awen saɛa saɛa di nnuba-agi, teqqarem-as Ccix Ɛli. D amɣar tura, yesɛan 86 sna deg leɛmer-is. Acḥal d abrid yeṭṭaleb-as i Ṛebbi ad t-yawi ɣer ddula-ines, yebɣa ad yemmet, imi ɛyan leɛḍam-is, yeɛteb nezzeh. Aṭas n lxir i yexdem zik di tmurt n Leqbayel, isseḥla imuḍan s yisem n Sidna Ɛisa, isseḥfeḍ awal n Ṛebbi, abrid n Sidna Ɛisa. Acu ɣef ihi i t-iǧǧa Ṛebbi akken di leɛtab? Dinna, di texxamt n sbiṭar, llan wid ur nelli ara d lmumnin. Ttwalin leɛtab i iɛateb baba, mebla ma i d-izger lmut, ssnen ila d amasiḥi. Yerna kul tameddit neqqar awal Ṛebbi lwaḥid, nettẓalla s yisem n Sidna Ɛisa. D cchada i yimuḍan-nni ur nessin ara mazal Ssid d ameslak-nsen. Ṛebbi yefka-yas i baba lweqt-agi ad iɛateb, iwakken ad tubeggen yis tazmert n Ṛebbi, iwakken s cchada-ines, ula di leɛtab, ad amnen s Sidna Ɛisa yesɛan tazmert ad yefk ṣṣber d ẓẓwer i wid i t-itebɛen. Ila awal diɣen i lmumnin yesɛeddayen lweqt n leɛtab. Kunwi yesɛan arraw-nwen, tettṛebbim-ten iwakken ara ken-ḍewɛen, ad d-aɣen awal, yak? Akken i tikwal Ṛebbi ad iceggeɛ lehlak d leɛtab i lmumen iwakken ara t-iṛebbi, yettwakteb a mmi, ur ḥeqqer ara ttrebga n Ssid, ur ttayes ara mi k-itezzem, alaxaṭer Ssid Ṛebbi yettṛebbi s leɛtab win i iḥemmel, ikkat s igeḍman kul win iɛaqel d mmi-s. D tidet, kul ttrebga tban tazwara d ssebba n lḥezn, mačči d tin n lefṛaḥ. Lakin s leɛqel tettaru lfakya timhennit i wid i t-ittaɣen s lefhama. Kečč ilan d lmumen n Sidna Ɛisa yuḍnen iḍ-agi, cfu, Ṛebbi ittṛebbi-k imi k-iḥemmel, iḥemmel-ikem. Ittkel fell-ak, fell-am, ad terreḍ cchada lɛali, iwakken ara tettubeggen deg-k, deg-m, tazmert n Ṛebbi. Mi ara tɛetbeḍ i kra lweqt, Ṛebbi ad k-iseggem, ad k-iseḥḥi, ad k-isseǧhed, ad k-issers. Alaxaṭer i netta ay tella tselṭna i dayem. Neɣ imken ila yiwen ittḥessisen, ur nelli ara mazal d lmumen n Sidna Ɛisa. Dɛu Ṛebbi s yisem-is, ad k-isseḥlu, ad ikkes ddnub-ik, ad k-yefk iẓri iwakken ara twaliḍ abrid zdat-k, ad tedduḍ deg ubrid lḥeqq Ṛebbi, ad k-iǧaweb, alaxaṭer Sidna Ɛisa yedder ass-agi. Ɛni mazal tḥesbem lehlak d lɛaquba n Ṛebbi i win iḍelmen? Aytmaten d tisetmatin, ixemmimen n Ṛebbi ur ɛdilen ara s ixemmimen n wat ddunit. Netta yebɣa kan lxir-nneɣ, yebɣa s leɛtab-nni ay tɛetbem ad ken-ibarek, ad ken-yawi s tuba ɣer Sidna Ɛisa yezmer netta weḥd-s ad ken-isellek. Amin. Nesɛa ɣur-neɣ cchada yiwen ineslem yufan Sidna Ɛisa d ameslak-is. Tiktabt-nni isem-is La Lumière de la foi, tafat n laman. Tettwakteb s tafransist s taɛrabt. Nebɣa ad tt-nceggeɛ i kul win ara ɣ-yektben ddurt-agi. Ataya lɛelwan-nneɣ. Nouvelle Axbar Lxir, chez la Taos, quartier du Jas, 13950, Cadolive, France. Ma tebɣam tikasiḍin n ttdekkir ay tsellem di nnubat-agi, neɣ tikasiḍin n leqraya n wawal Ṛebbi, ketbet i ACEB, ACEB, 18 bis rue Pierre Sonnerat, 69008 Lyon, France. Ncallah ad temlilem yid-neɣ lḥedd i d-iteddun, f lweqt-agi, ad nmeyyez ayen nniḍen deg wayen yeɛnan iberdan n Ṛebbi, d lbaraka i d-ittak i wid iteddun deg lḥeqq-is. Ad wen-ibarek Ṛebbi, azul fell-awen. Ɣas abrid-ik yessawen.